Den a weh Miss Giselda she deh? Hey, Miss Giselda, how yuh do? Greetings, greetings, greeting in the mighty name of Jesus. Yes, man. But Giselda, yuh know seh mi did waan call yuh, but bearing as how di weekend was so busy. Yes, man, everything gwaan good, everything gwaan good, man. It was lovely. And den Saturday night, we went to one likkle get together. Mi follow Andra and some a her friend dem. And mek I tell yuh something, di people dem weh perform deh, yuh know, dem, there was very good performances, yuh know. But there was a likkle gyal deh weh name Lataya Mullins. Hallelujah. Giselda gyal, she can sing, yuh see. Mi seh she can sing, she have one good voice. Mi seh when she sing di song dem so, goose pimple tek up di whole a mi body. Mi get cold inside and out. Yes, man. But mek mi tell yuh, Miss Giselda, now have no fear, yuh know. I capture everything pon dis yah cassette fi yuh. So yuh see when mi come home, mi a go play it and play it and yuh hear weh mi a talk bout. Mi seh a first inna long time mi hear somebody wid dat deh kinda voice deh. A dat deh kinda voice deh wi woulda want all fi sing down a fi wi rally, yuh know. Things woulda mash up down a PJ River, yuh know. If Lataya Mullins come down deh come sing, yuh know. But mek I tell yuh something, man, it gwaan good. Oh yes, man, it play gwaan good, Deception. Mi seh, den di cast member dem talented, yuh know. Not to mention fi mi likkle granddaughter, Andra, yuh know. Lord, she, mek mi tell yuh something. Dat deh likkle gyal deh mussi tek it from her mumma, yuh know. Because from she come out her mumma belly, yuh know, she a gwaan wid things, and mek I tell yuh something. She mek mi proud, though, man. She mek mi proud. And but mi a tell yuh seh di play deh, yuh know, written by Marcia Brown, yuh know, and a she produce it and direct it, yuh know. When mi a tell yuh seh Jamaica people talented, yuh know, dem cyaan tek no stand wid wi, yuh know. Mek mi tell yuh something, mi seh it play nice, it nice, but mek I tell yuh something. Giselda, as I a watch a play deh, yuh know, it teach mi some things, yuh know, so nuff message it in deh, yuh know. One thing, yuh know, yuh cyaan trust people, yuh know. Even one dem weh nearest to yuh, sometime a dem will let yuh down. But one thing though, yuh see inna di long run, when yuh put yuh trust inna Master Jesus, everything weh inna darkness come to light. Yes, man, everything gwaan good and di people dem a Hamilton, dem nice. Dem come out and dem support everything, man. Mi meet all one lady name Tanya Lou. She a actress too, yuh know. And den mi meet one a Andra followers. Yes, she name Sandra Graham Bell. Like, dem all seh dem enjoy, dem enjoy play. But mek mi tell yuh something, Deception a go go pon big tour, yuh know, because mi nuh see why everybody would not want to watch dis play. Mi seh, mek mi tell yuh something. No, man, dis yah play yah fi get award, man. Award, Miss Giselda, because mi a tell yuh seh, a nuh because Andra in deh, man. It play gwaan good, di many hidden messages weh in deh. Mi have all people come up to mi and seh, "Did you enjoy the play?" And mi seh, "Of course. Of course, Miss Giselda, I tell yuh something, man. I can, Miss Giselda, mek I tell yuh something. I a go mek Andra put together and see if yuh can get fi come up yah. Or if dem come Jamaica, better yet. Cause mi think seh dem a go have world tour inna 2024. Yes, man! Wi haffi speak it because, oh, power is in the tongue. Power is in the tongue, Giselda. Yes, man. I cannot wait. But anyways, I haffi go run now. So everything alright wid yuh? Memba, yuh know, gi a hype and mi likkle ground up deh fi mi and mi likkle sorrel and yam and banana and every likkle ting. And nuh forget fi gi one likkle hype and Rufus deh fi mi too. Alright, Miss Giselda, we will talk. Yes, I will see you, God's willing, ma'am. Alright. Yes.